Hi guys, aji tu Mero Motors te ahina ase. Yate Gypsy tinta apni khan dikhi ase. Takhan nijor yate garage pra banai kena takhan sell kuri thake. Aru takhan ekdam happy customers khan bishi ase de. Khali ami khan Nagaland pra nohoi kena bahar dusra state khan pra bi manu khan ahi kena tai la hat pra Gypsy lui thake de. To apni khan bi ahibi, and apni khan jodi apni khan la Gypsy ase, nohoile bi private gari khan ase, Gypsy lobole mon ase koile tu, etu khan di kena bi tai Gypsy apni khan ke dibo de. Tate kotha apni khan milai lobo, value tu kiman olabo. To etia ami khan etu Gypsy tinta la details jani lobo. Etu duita Euro 3 ase, etu Euro 2 ase de, bhal dam de ase de, aru tai dam koa bi fix nohoi, negotiate kuribo koise de. So etia ami khan ekbar para video tu sai lobo de. Gypsy Euro 3 ase. Euro 3. Army option la ase. Army option. Aru original documents khan sob pabo. Sob pai jabo na? Hoi, hoi. Etu engine, gearbox khan pura company seal ase. Sob company seal ase. Hoi, ekbar sai lobo. Tyre khan bi sob notun ase. Hoi, hood khan bi pura notun dina ase. Sob notun na? Hoi, hoi, hoi. Ekbar tu interior hoi jabo de. Seat cover halibo lage, etu ase, nohole tai pura banai na rakhi dise de. Hoi jabo. Euro 3 ase koise tu. Pura engine, gearbox khan pura seal ase. Pura seal ase na? Hoi, hoi. Acha, pura seal ase. Aru 4x4 bi sob kam kuri ase? Hoi, sob kam kuri ase. Acha. Hoi. Euro 3 ase, applied for means etu number tu halibo paribo na, kagos khan sob pai jabo? Hoi, paribo, Nagaland number banabole paribo. Acha, acha. To kiman dam? Price tu 280 negotiable ase, Euro 3 ase. 280 negotiable? Hoi, hoi. Acha. Moi sosta para di ase, Euro 3 ase na. Hoi, hoi, hoi. Hoi, hoi. To apni khan ahina sabi de, Euro 3 280 para di ase de tai. Aru engine gearbox seal ase koise, aru etu? Hoi. Aru etu tu Euro 3 ase, etu bi 2010 manufacture ase. Acha. Hoi, etu bi engine gearbox khan pura seal ase de. Pura seal, etu NL number de ase na? Hoi. Tyre khan bi sob Gypsy de. Tyre khan bi pura notun ase. Pura rakhi di na ase de. Apni khan ahina sabi. Aru apni khan banabole nai na? Eku banabole nai koise de. Body khan bi sob ready kurina rakhi dise, means banai na rakhi dise. Brake light khan pura notun hali na ase. Acha. 4x4 bi sob thik kam kuri ase na? Sob kam kuri ase. Special gearbox khan. Tyre khan bi sob hali na ready kurina rakhi dise tai. Hoi, hoi. To, etu kiman etu dam? Etu la dam tu 290 te di ase. Etu 290? Hoi. Etu 280, etu 290. Hoi, hoi. To etu bi komti kuribo na? Hoi, negotiable ase. Aru dusra manu jodi Gypsy lui na aise koile exchange bi kuribo paribo? Exchange bi paribo, hoi. Paribo na? Hoi, hoi. Acha, aru yate ekta NL. Aru etu tu Euro 2 ase. Euro 2. Hoi, etu bi pura paint kuri dise. Acha. Tyre khan bi sob notun hi ase. Aru etu color ekdum sundur dikhi ase. Aru etu toh moi etia cholai ase, engine toh bishi smooth ase de, misa koa nai. Etu nai na sabi, engine toh bishi smooth ase. Etu bi gearbox pura seal na? Pura seal ase. Pura seal. To complete ready, banabole eku nai? Oh, eku banabole nai. Etu sabi. Etu tower eman sundur dikhi ase. Pura paint marina ready kurina rakhi dina ase. Pura dikhai dibo. Aru ephale para ekbar dur para dikhai dibo de. Etu sabi. Sundur ase na ekdum na. Ahina sabi. Chola bi bhal lagibo. Gearbox khan sob thik ase koise, engine seal ase koise, Euro 2. Sob seal ase, company seal ase. Acha, company seal na? Hoi, hoi. Acha. NL de ase de. Kiman hobo etu la dam? 260. 260? Hoi, 260 negotiable. 260 negotiable na? To ahibi, ahi kena sabi, Gypsy tinta pura ready kurina rakhi dise. Dam bi ekdum bhal bhal di ase de. Etu 280, 290, 260 di ase. Pajero. Oi. Pajero four wheel ase na? Oi. Pajero 2007 last model la ase. Limited edition. Pura company paint ase. Pura company paint. Oi, engine gearbox ekdum bhal ase de. Oi. Body sound ekta bi nai. Body sound nai. Oi. Age la suspension bushing end khan pura change kurise. Pura change kurise. Hoi, hoi. AC vent ase. Mane banabole eku nai? Banabole eku nai. Oi. Tyre khan pasta bi spare tyre to bi notun ase. Hoi. Notun ase. Eku problem nai, eku wiring khan ki ki hoile bi eku banabole nai. Sob thik na? Company paint ase, etu to well maintain ase. Four wheel gearbox bi kam kuri ase na? Hoi, sob kam kuri ase. Gari tu servicing kura nai, jimoni. Eku nai. Letera hone thaki ase, gari tu ekdom fresh ase de. Loa time te sapha kurina dibo na? Hoi, hoi. Servicing kurina dibo, bhal para, loa time te. Hoi. To etu kuntu sal la ase? 2007 last model la ase. 7 la ase. Hoi, hoi. Oh, kagos khan tu? Kagos tu original smart card pabo. Pabo na? Etu la dam kiman hobo? Etu la dam tu 380, negotiable hobo. 380? Hoi. Pajero 380 te pai ase bhai. To apni Ekku banabole nai de. Ekku banabole nai na? Age la suspension, bushing khan, end khan, cross khan pura notun di dise. Pura notun na? Hoi. Acha. LED fog light khan bi pura hali na ase. Acha, fog light khan na? To 380 koi ase, negotiable. Malik la contact number screen te ulai ase. So that's all with the video. Keep supporting ABS Pool. Let's meet in the next vlog. Thank you so much.